Allora, eiu di parlà di u teatru in Corsica, chì hà pigliatu radichi, diceremu, dapoi l'anni 70, è di parlà di u impegnu è u travagliu di u Teatrinu nant'à a lingua corsa, dapoi l'anni 90, dunque tutte e creazione, l'adattazione ch'hà fattu Guidu Cimino, più di, pensu, simu trà 40 è 50 pezze. È dinù simu assai felici d'esse quì, postu chì emu cuminciatu cù Robert Renucci in 98, eramu quì, a prima cumpagnia corsa à esse venuta à i primi scontri in Olmi Cappella, è 20 anni dopu simu torna quì è simu assai felici. Emu fattu parechje creazione quì dinù, pendente 5 anni. È dunque speremu chì sta bella avventura teatrale cuntinuessi è chì no siamu quì per 40 anni, 50 anni è più.